Meðalaldur brúa á Íslandi 45 ár og vegriðin þarfnast viðhald, segir vegamálastjóri. Börnin tvö sem lifðu af bílslysið við Núpsvötn eru á batavegi. Flóttamenn reyna í auknum mæli að komast á bátum til Bretlands. Á 300 hafa lagt á Ermarsund síðustu 2 mánuði. Bresk stjórnvöld eru gagnrýnd fyrir að bregðast seint og illa við. 26 flugfélög fljúga til og frá Keflavíkurflugvelli næsta sumar. Aldrei hafa fleiri farþegar farið völlinn en á árinu sem að er að líða. Hreppsnefndarmaður í Árneshreppi segir hreppsnefnd vanhæfa í öllum málum enda sveitarfélagið mjög fámennt. Engin takmörk eru fyrir hve fámenn sveitarfélög mega vera. Stjórnvöld leggja áherslu á að fækka fámennum sveitarfélögum og styrkja. Tendrað verður í 90 áramóta brennum á gamlárskvöld. Nú fylgir því talsverða skriffinska að fá brennuleyfi en það stöðvar ekki brennuglaða. Brennurnar eru fleiri í ár en í fyrra. Gott kvöld. Vegamálastjóri segir að framkvæmdum á þjóðvegakerfinu sé forgangsraðað út frá öryggissjónarmiði. Eflaust megi lækka hámarkshraða við einbreiðar brýr en einnig þurfi að auka löggæslu. Vegrið á brú yfir Núpsvötn á þjóðvegi 1 gaf sig í banaslysi á fimmtudagsmorgun. Umferðar öryggisfræðingur gagnrýndi í kvöldfréttum í gær að brúin uppfylli ekki öryggiskröfur. Vegamálastjóri segir það vaxandi áhersla sé á vegrið. Við erum bara átt okkur á því að það eru 1200 brýr á íslenska vegakerfinu og meðalaldur þeir eru 45 ár. Þannig að það er augljóst að þessar brýr eru allar barnsins tíma og það er ekki verið mögulegt að endurnýja vegrið á þeim öllum eins og við höfum gjarnan vilja. En það er svona svolítið komið að þeim og okkar umferðar öryggisfólk hefur í vaxandi mæli verið að segja nú sé komin tími á vegriðin á brúnum og ég held að það sé eitt af því sem við setjum í stóran fókus í okkar áframhaldandi skoðum er rauninni þegar hafið. Brúin yfir Þjórsá er ein þeirra sem þyrfti að lagfæra. Þjórsábrúin, hún er, þó hún sé tiltölulega ný, þá er hún byggð áður en að þessi nýjustu staðlar komu. Hún er ein af þeim brúm sem ég hef áhyggjur af, ég segi það bara alveg svo er. Bergþóra segir að stjórnvöld hafi vaxandi skilning á því að það verði að setja meira fé í vegakerfið. Við erum náttúrulega að forgangsraða verkefnum á þjóðvegakerfinu eftir áhættu út frá öryggissjónarmiðum. En þarf ekki bara einfaldlega að endurskoða þessa forgangsröðun? Þessi forgangsröðun getur ekkit verið skarpari því að hún er algerlega númer 1, 2 og 3 út frá umferðaröryggi. Yfirlögregluþjónn á Suðurlandi sagði í gær að rætt hafi verið við vegagerðina fyrir jól að lækka hámarkshraða við einbreiðar brýr. Hann megi ekki vera meiri en 50 til 70 km á klukkustund. En er það ekki svona tiltölulega einföld framkvæmd að lækka hámarkshraðan á svona brú? Jú, en hún er ekki tekin nema eftir yfirvegun og skoðun hjá okkar umferðaröryggisrýnum og ég, eins og ég segi, það er bara örfáar vikur síðan að við lækkuðum hámarkshraða síðast þarna sem á Suðurlandinu, rétt austan við Klaustur. En það má eflaust lækka víðar hámarkshraða. Ég ætla ekki að draga úr því. En ég vil bara benda á það að þetta snýst ekki bara það að setja upp skiltun lækkaðan hámarkshraða. Það þarf líka aukna löggæslu. Sjö voru í bílnum, tveir bræður og fjölskyldur þeirra. Eiginkonur þeirra beggja létust og korn ung stúlka. Lögregla tók skýrslu af öðrum bróðurnum í dag sem var farþegi í bílnum. Ekki hefur verið hægt að taka skýrslu af ökumanni bílsins sem er alvarlega slasaður. Tvö börn sem komust lífs af eru á batavegi. Í yfirlýsingu frá fjölskyldu fólksins sem birt var í breskum fjölmiðlum þakka þau breskum, indverskum og íslenskum stjórnvöldum og viðbragsaðalum fyrir aðstoð og stuðning. Fjölskyldan sé í sárum og óskeftir næði til að syrgja í friði. Hjúkrunarfræðingur sem kom einna fyrsta slysinu kom að öðru stórslysi nákvæmlega ári áður. Hún segir reynsluna mikilvæga til að taka stá við svona átakanlegar aðstæður. Hún þakkar öllum sem komu að björguninni. Samvinnan hafi verið ómetanleg. Auðbjörg Bjarnadóttir, hjúkrunarstjóri Heilbrigðisstofnunar Suðurlands á Kirkjubæjarklaustri, kom næst á eftir lögreglumanni á slysstað. Aðkoman var átakanleg. Það var ljóst strax að þetta var mikið slys og svo sem boð búin að berast skömmu áður og ég vil kannski bara segja að það sem gat gengið, það gekk.
Sléttu ári fyrir þetta slys var annar stór slys á svæðinu þegar rúta með á 50 ferðamanna valt með þeim afleiðingum að tveir létust og fjöldi slasaðist. Auðbjörg kom einnig að því slysi. Hún segist ekki hafa hugsað það á meðan á aðgerðum stóð núna, en reynslan hafi verið mikilvæg. Já, ég myndi segja við átakanlega vettvang eins og þennan eða önnur stór slys. Þá er reynslan mjög mikilvægur, mikilvægt nesti til að takast á við yfirþyrmandi aðstæður. Það skiptir sköpum, held ég, augurvinnslu og aðkomu allra björgunaðila. Allir séu reyndir og þarna fyrir austan þá erum við heppin, kannski því við þekkjumst öll og það sem einkennir svona lítil samfélög, það er kannski þrautseigja, samtakamáttur og í aðstæðum þessum að þá myndast ákveðin svona tengsl, sem ég sagði áðan, og traust, virðing og það fram úr því skapast drifkraftur sem að drífur okkur áfram til að yfirstíga svona verkefni. Auðbjörg er hjúkrunarfræðingur og ljósmóðir en einnig með próf í neyðarflutningum í sjúkraflutningum sem hafi nýst nú. Það sem stendur upp úr þessu skelfilega slysi og þessum slysum sem við höfum verið í, að það er samvinna allra björgunaraðila sem þarna koma. Og hverju svona átökulegu slysi, það fylgir kannski ekki bara reynsla eins og ég sagði áðan, heldur segla. Og ég vil koma framfæri kæru þökkum til allra sem komu þarna að. Það unnu allir þarna sem ein vél og það eru forréttindi að vinna með svona hópi. Ég vil bara segja að maður stendur ekki einn þegar maður hefur svona hóp með sér. Auðbjörg er eini hjúkrunarfræðingurinn á heilsugæslunni á Kirkjubæjarklaustri en hún segir tvo vinna á hjúkrunarheimilinu. Hún segir að unnið hafi verið að því að styrkja viðbragð á svæðinu og gott væri að hafa fleiri hjúkrunarfræðinga en einnig þurfa að huga að því að hvíla fólkið þannig að það brenni ekki út. Því eins og gefur að skilja taki svona slys á þótt reynslan hjálpi. Vissulega bítur þetta í, við erum auðvitað mennsk eins og aðrir en þetta er líka verkefni, við veljum okkur starfið og maður fer úr hönskonum eftir atvikið. Uppreisnarmenn í Jemen eru byrjaðir að draga herlið sitt frá hafnarborginni Hodeida í samræmi við vopnahléssamning sem gerður var á milli stríðandi fylkinga fyrir þessu mánuði. Til stendur að hersveitir stjórnvalda verði einnig fluttar frá borginni. Höfnin þar gegnir lykil hlutverki fyrir alþjóðleg hjálparsamtök sem senda matvæli og aðra aðstoð til 14 milljón íbúa landsins sem að eru á barmi hungursneyðar. Vopnahlé sem tók gildi 18. desember hefur að mestu verið virt. Á 300 flóttamenn hafa undanfarna mánuði reynt að komast yfir Ermasund til Bretlands. Stór hluti þeirra eru frá Íran. Bresk stjórnvöld liggja undir ámæli fyrir að bregðast seint við. Á þriðjudaginn jóladag var 43 bjargað á Ermasundi þar af tveimur börnum úr 5 bátum sem voru á leiðina ströndum Bretlands. Í fyrradag voru 23 flóttamenn handteknir í Kent, þau komust alla leið. Í gær voru 2 bátar stöðvaðir fyrir utan Dover með samtals 23. Síðan í byrjun nóvember hafa að minnstakostum 220 manns lagt af stað yfir sundið. Ráðherra innflytjendamála í Bretlandi var í Dover í dag. Bresk stjórnvöld hafa nú lýst yfir því sem þau kalla alvarlegt ástand á Ermasundi. En eru gagnrýnd fyrir að bregðast seint og illa við. It's really appropriate to make sure that we have the correct level of response out there. It's feasible that were we to put additional craft, they might act as a magnet encouraging people to make a perilous crossing. What we want to make sure is that we continue to work with the French so that people are prevented from leaving beaches in northern France. Þingmenn kjördama við ströndina vilja aukna gæslu og jafnvel að herskip verði sendt til aðstoðar. Stór hluti flóttamannana kemur frá Íran og kaupir sér far með smyglurum yfir sundið til Bretlands. Þar sem er eiga möguleika á að fá hæli. Af 2500 íranskum flóttamönnum sem sóttum hæli í Bretlandi í fyrra var 1000 veitt vend. If you've claimed asylum in a country before, a safe country, and they're processing your claim, and you leave that in between and then decide to come to the UK can ask that country, well, hold on, you're supposed to be dealing with him, so please, or her, then please take this person back and process their claim. So that can be done, but that all depends on whether that person has claimed asylum before in another country or not. If they haven't, which a lot of them haven't, then we're under an obligation. We can't just put them on a boat back or the next plane back to where they came from. Maður sem grunaður kynferðisbroti í Vestmannaeyjum í nóvember hefur verið úrskurðaður í farbann til 30. janúar. Þetta kemur fram í tilkynningu frá lögreglunni í Vestmannaeyjum. Maðurinn sem grunaður brotið var í fyrstu úrskurðaður í gæsluvarðhald á grundvelli rannsóknarhagsmuna en í framhaldinu í farbann.
Aldrei hafa fleiri farþegar farið Keflavíkurflugvöll en á árinu sem nú að líða. 26 flugfélög fljúga til og frá Keflavíkurflugvelli næsta sumar ef framfer sem horfir, en erlendum flugfélögum sem fljúga hingað til lands hefur fjölgað undanfarin ár. Flugfélögin sem hingað fljúga næsta ár eru þau sömu og í fyrra nema hvað Primera er og Lux er, eru ekki þar á meðal samkvæmt upplýsingum frá Isavia. Atlantic Airways flýgur Færeyjaflugið aftur á móti frá Keflavík en ekki hérna frá Reykjavík eins og verið hefur og eru félögin því 26 sem fljúga Keflavík næsta sumar ef framfer sem horfir. Erlendum flugfélögum sem fljúga hingað til lands hefur fjölgað síðustu ár en árið 2005 voru ekki nema 5 erlend flugfélög sem gerðu sig heimakomin á Keflavíkur flugvelli. Þá fjölgar félögum og fækkar eftir árstíma. Í vetur eru flugfélögin 12 sem fljúga til Keflavíkur. Auk íslensku félagana þriggja, Icelandair, WOW Air og Air Iceland Connect, eru það EasyJet, Finnair, Delta, British Airways, Norwegian, Wizz, SAS, Lufthansa og Atlantic Airways. Í sumar bætast síðan við American Airlines, Iberia Express, Welling, Transavia, United, Eurowings, Austrian, Edelweiss, Air Canada, Czech Airlines, Air Greenland, Smartwings, S7 Airlines og Germania. Icelandair og WOW Air eru aðsópsmestu félögin á Keflavíkur flugvelli en af þeim erlendu eru EasyJet og Wizz Air hvað stærst. Farþegum hefur fjölgað á árinu rétt eins og verið hefur undanfarin ár. Árið í ár var þegar orðið met ár í nóvember þegar 9 milljónasti farþegi ársins fór völlin. Útlit fyrir að farþegar verði alls 9,8 milljónir þegar árinu lokið en endanleg farþegaspá fyrir næsta ár ekki tilbúin. Þó gert ráð fyrir fækkun samkvæmt bráðabirgðaspá fyrir fyrstu 3 mánuði næsta árs. Mótmælin í Frakklandi sem kenndir við gul vesti heldu áfram í dag. 8. helgina í röð í París og öðrum borgum Frakklands. Nokkur hundruð manns söfnuðust saman fyrir utan byggingar tveggja stærstu sjónvarpsstöðva Frakklands í París og sökuðu fjölmiðlanum að vera í liði með Emmanuel Macron forseta. Lögregla beitti táragasi og handtók nokkra mótmælendur. Talsvert færri tóku þátt í dag miðað við fyrri mótmæli. Engin áform eru að Árneshreppur sameinist öðru sveitarfélagi þrátt fyrir að vera það minnsta á landinu. Sífellt erfiðara fyrir íbúa að gegna skyldum sveitarfélags. Innan við 20 manns hafa vetursetu í Árneshreppi. Sama hversu fámenn sveitarfélög eru, þá hafa þau vissum skyldum að gegna. Árneshreppur eru kannski gott dæmi það hversu erfitt að halda uppi svona venjulegri þjónustu, venjulegri stjórnsýslu. Í svona litlu samfélagi og þess vegna hefur við nú verið leggja áherslur á meðal annars sameiningar sveitarfélaga til þess að það sé svona stærra bakland að baki öllu því sem þarf að gera í sveitarfélagi. Þeir fáu sem búa í Árneshreppi hafa margir störfum að gegna fyrir sveitarfélagið og þá stór hluti þeirra í hreppsnefnd. Við erum á fámennt og nándin eru mikil á milli fólks til að taka ákvarðanir í ýmsu í svona sveitarfélagum. Það má eiginlega segja að við séum bara eiginlega vanhæfi öllu sem við erum að gera, sko. Engar reglur eru lágmarkstærð sveitarfélaga. Eru forsendur fyrir því að þetta sé sjálfstætt sveitarfélag? Það verður auðvitað íbúarnir að velja sjálfir eins og við höfum haft það til þessa, þar sem að það er fyrst og fremst svona grasrót sveitarfélagsins, sveitarstjórnin, sem tekur ákvörðun það hvort hún óski eftir því að hefja sameiningarviðræður við aðra. Engin áform eru að Árneshreppur sameinist öðrum sveitarfélögum. En oddviti sveitarfélagsins útilokar ekki að svo verði í framtíðinni. En það þarf líka að vera eitthvað sem tryggir okkur það að við séum stöndu þá jafnfætis því fólki sem við ætlum að fara að sameinast. Sigurður Ingi bendir á að nú sé verið að setja fót starfshóp sem á að starfa með sambandi íslenska sveitarfélaga að framtíð og eflingu sveitarstjórnastigsins. Og ég sé fyrir mér að eitt af því sem að kem út úr þeim starfshópi væri svona einhver skilgreining á því hvað það þarf til að vera sveitarfélag. Leiksýningin Ríkarður III er frumsýnd í kvöldi í Borgarleikhúsinu. Leikritið eftir Shakespeare og var frumflutt fyrir meira en 400 árum. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir í Borgarleikhúsinu. Þar væntanlega komin fyrirungur í mannskapinn. Já, það óvænt að segja það. Nú tæp klukkustund í frumsýningu og hjá mér Brynhildur, leikstjóri. Brynhildur, af hverju að setja upp Ríkarð III árið 2018?
Já, vegna þess að William Shakespeare er með öllu tímalaust leikskáld og vegna þess að persóna Ríkharðs þriðja er einhver sem að allar kynslóðir eiga þekkja og Hjörtur Jóhann Jónsson fer með þetta hlutverk í kvöld og er stórkostlegur og já, vegna þess að þetta er stórkostlegt leikrit. Mér skilst það að segja dansa í sýningunni, af hverju er það? Við þurfum að nota öll meðul, öll tjáningameðul til þess að segja svona stóra sögu. Við erum með dans, við erum með tónlist, við erum með íburðamikla leikmynd og við erum með fullt af stórkostlegum leikurum og við ætlum að segja söguna með því að nota allan okkar slagkraft og þess vegna dans. Þetta er líka mannmörg sýning og Valgerður Rúnarsdóttir, danshöfundur, hún heldur utanum allar þessar hreyfingar. Frábært, takk fyrir. Já, hjá mér er líka Jóhann leikari og mér skilst að þessi þriðji Ríkharður þriðji sem hann tekur þátt í. Já, hvað er öðruvísi við þessa sýningu? Já, við erum náttúrulega fyrst og fremst erum við með nýja þýðingu, splunku nýja þýðingu eftir Kristján Þórð Rapsson og glæsileg þýðingi á honum. Og hvert einasta mannsbarn skilur þennan texta, eins og Þórarinn okkar Eldjátt sagði einhvern tímann að það nú betra að fólk skilja það sem fer fram á sviðinu. Og Helgi Hálfdánarsson sem þýtti Shakespeare síðast, hann hvatti líka hverja kynslóð fyrir sig til þess að þýða Shakespeare upp á nýtt. Og við njótum þeirra gæfa að geta gert það á meðan að Bretarnir þurfa alltaf að leika frumgerðina. En þetta er mjög flott texti hjá Kristjáni. Frábært. Takk fyrir þetta og við látum þessi lokið hérna úr Borgarleikhúsinu. Takk fyrir það, Hólmfríður. En að allt öðru, það var mikið að gera í vínbúðunum í dag, skömmu fyrir áramót enda lokað á morgun sunnudag. Það voru sjálfsagt margir á höttunum eftir freyðivíni sem að Íslendingar virðast sólgnir í. Í gær höfðu landsmenn keypt 175.700 lítra af kampavínu og freyðivínu á árinu. Það eru 33.500 fleiri lítrar en höfðu verið keftir sama dag í fyrra yfir allt árið. Það verður því vísast skálað víða um áramótin. Yfir 90 brennur verða víða um land á gamlárskvöld. Áhyggjur af fækkun þeirra vegna nýrra reglugerðar reyndust óþarfar. Heilbrigðisfulltrúar beittu sér fyrir því að umsóknir brennuhald skiluðu sér í tækatíð. Við réttarkvamma á Akureyri er verið að búa til bálköst, söfnun í brennuna hófst á fimmtudag. Hérna áður fyrir var safnað í brennur kannski 2 mánuði og þá var þetta víðsvegar bæinn en núna er bara strangar reglur að þetta má bara hefjast hvað 2-3 dögum fyrir og loga í þessu bara fram minnætti. Sýslumenn hafa veitt leyfi fyrir 91 áramótabrennu auk nokkura 13. brenna. Kveikt verður í bálköstum á 16 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og gamlárskvöld. Á Vesturlandi verða brennurnar 9 og 13 á Vestfjörðum, 7 á Norðurlandi vestra, 15 á Norðurlandi eystra og 11 á Austurlandi. 16 áramótabrennur verða á Suðurlandi, þar af ein í Vestmanneyjum og á Suðurnesjum er leyfi fyrir 4 brennum. Nánari upplýsingar staðsetningu og tíma er að finna á roof.is. Með reglugerð sem tók gildi í sumar varð flóknara og tímafrekara en áður að fá brennuleyfi. Heilbrigðisfulltrúar þurfa nú að auglýsa allar umsóknir brennuhald í 4 vikur og skila ítarlegri greinargerð með útgáfu starfsleyfis. Fáir höfðu sótt leyfi miðja nóvember en niðurstaðan er þó sú að áramótabrennum fjölgar eilítið á milli ára. Og við áttum svo sem alveg vonaði að einhverjum myndu gleyma sér og klárlega hefðu einhverjum gleymt sér ef heilbrigðisfulltrúar hefðu ekki bara lagt inn það leiðungur og hnippi minn og leiðbeina þessa breytingu. Alfreð segir að brennur hafi breyst mikið, eldsmaturinn sé nú að mestu hreint timbur og liðin tíð að dekkjum eða sorpi sé laumað í bálkjasti. Síðan er mikilvægt að hreinsa brennustæðin vel upp og gæta hófs í olíuburði í eldin. Þetta hefur allt gengið bara glimrandi vel, það er eiginlega undantekninga ef við höfum einhverja athugasemdir. Starfsfólkið í dýragarðinum í Berlín gleðst þessa dagana yfir bjarnarhúninum sem kom þar í heiminum síðustu mánaðamót. Þessar myndir, teknar með innrauðri myndavél, voru birtar í gær af húninum sem kom í heiminn 1. desember. Húninn hefur ekki fengið nafn, en birnan móður hans gengur undir nafninu Tonja og faðirinn nefnist Volodya. Tonja og húninn verða í hýði sínu fram á vor og þá fá gestir dýragarðsins væntanlega að verða þau fyrir sér. Theodór, það er spáin
hún er ekki hátíðleg fyrir áramótin? Nei, það er svona ekki beint spennandi ferðaveður framundan. Þó skárra ferðaveður á morgun en á gamlársdag og ég reyni með kort sem sýnir henni stöðun á gamlársdag, þá verður henni norðan hríðar veður norðanvert landið og hvastir henni allt land. Þannig að svona tveimur henni svona vondum dögum að þá er betra að ráðgera ferðarlegu á morgun. En þetta verður allt saman aftur á móti gengið niður á gamlárskvölda þegar þá verður veður orðið skaplegt mest allt land. Já, og það er svona þannig veður á morgun að fólk ætti að fylgjast þótti vel með, ég vil Já, tímasetningar skipta máli og einmitt að fylgjast með spáni áður en að lagt er í hann og líka hvernig hún þróast þá. Takk fyrir þetta kærlega Theodór og þú segir okkur nánar frá þessu á eftir. Og þá er það íþróttirnar og við ætlum að sjá hvað Haukur Harðarsson segir okkur frá íþróttum í kvöld. Valið á íþróttamanni ársins 2018 verður opinberað í Hörpu síðar í kvöld. Og íslenska karlalandsliði handbolta átti ekki neinum vandræðum með lið Bahrein þegar liðin mættist í vináttuleik í Laugardalshöll í gærkvöld. Liðin mætast aftur klukkan 4 á morgun í beinni útsendingu RÚV. Og þá er það helstu atriðum þessa fréttatíma. Meðal aldur brú á Íslandi 45 ár og vegriðin þarfnast viðhald, segir vegamálastjóri. Börn tvö sem lifðu af bílslysi við Núpsvötn eru á batavegi. Flóttamenn reyna í auknum mæli að komast á bátum til Bretlands. Á 300 hafa lagt á Ermarsund síðustu 2 mánuði. Bresk stjórnvöld eru gagnrýnd fyrir að bregðast seint og illa við. 26 flugfélög fljúga til og frá Keflavíkur flugvelli næsta sumar. Aldrei hafa fleiri farþegar farið völlinn en á árinu sem er að líða. Hreppsnefndarmaður í Árneshreppi segir hreppsnefnd vanhæfa í öllum málum enda sveitarfélagið mjög fámennt. Engin takmörku eru fyrir hve fámenn sveitarfélög mega vera. Stjórnvöld leggi áherslu á að fækka fámennum sveitarfélögum og styrkja. Tendrað verður í 90 áramótabrennum á gamlárskvöld. Nú fylgir því talsverð skriffinska að fá brennuleyfi, en það stöðvar ekki brennuglaða. Brennurnar eru fleiri í ár en í fyrra. Þessum fréttatíma er að ljúka og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða á sínum stað í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúf.is. Segjum þetta gott að sinni, verið sæl.